Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Канашлӑва пухӑннисем республикӑри социаллӑ экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх умӗнчи парӑмӗн калӑпӑшӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 14 процента яхӑн чакнӑ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан пирӗн республика ку енӗпе малтисен ретӗнче. Кӑҫал региона федераци хыснинчен 3 миллиард ытла кредит панӑ. Нумаях пулмасть Михаил Игнатьев Раҫҫей финанс министрӗпе Антон Силуановпа тӗл пулнӑ. Вӗсем федераци бюджетӗнчен Чӑваш Республикине хушма кредит тата та уйӑрасси пирки калаҫса татӑлнӑ. Канашлӑва пухӑннӑ депутатсем республикӑра ял хуҫалӑх, строительство, промышленноҫ тытӑмне аталантарасси пирки те калаҫрӗҫ.